Sanibonani, molweni ndiyanamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Ukwenzeke kuvuyiswene naye ke bethuna kuculwa kumnandi kwaDlamini, kuthiwa umakoti ngowethu. Hagwa ke kuyo yonke loo nto le, but umntu ebehleli nje engenzi neyoqala nguWenzeni, bekhombisa nje into yoba akekho kuyo yonke loo nto. Nomalanga benwabile kakhulu ke eyogcina bemane bezojonga le ring yakhe. Kumnandi nje ugcina kaloku uyawina yena if ukwenzo ezotshata uNomalanga not uSibongile. Phofu ke uWenzeni ke lo njengoba ebefike ne-letter from school mos mayelana ne-performance yakhe, yena phofu qhathi abazali uthi ufumana u-90% no-95 ngapha, kanti yena ufumana u-35%. So ke bekucelwe umzali uba makeze esikolweni. Into avele wayenza ke uWewe, vele wathatha loo leta wayifihla, emveni koko wathetha noThuli into yoba mayibe nguye ozofowuna azenze uMrs Dlamini. Hayi ke uThuli uthe ngeke kalunge kaloku uyayazi yena i-English yakhe uba ayiphelelanga, kodwa uWenzeni ucaba wamcebisa ngento ndiza kubhalela ke. Nyhani ke wambhalela, nangoku uThuli ezenza ke uMrs Dlamini efowuna ke, thetha into eziqhawukayo. Bengayiniki ne-chance ke le titshala lithethayo phayana uba mayiphendule. Instead usuke wathi bhayi, wabe ugqibile nje kanjalo. Wabe sehlala phantsi sithi, oh my lord, hayi siyenze kakuhle yonke into. Kodwa uWenzeni yena ebebona nje uba ubhudile, ayikho yonke le nto ebeyithetha phayana. So uyazazi uba usengxakini. UNeli ubavile ke wayibona uba bezenza uMrs Dlamini apha, kodwa khange afune nokuyingena, uvele nje angabisangena nakuloo ndlu bebekuyo. Ukwenzo ke ufumene imibuzo from uSokhabase uba umthetho wakhona ebelindeni ixesha elide kangaka. Embuza uba uyamthanda kona ukumthanda kuNomalanga. Wavuma kukwenza sithi ewe ndiyamthanda. Umbuza ukuba ulinde ntoni ixesha elingaka, okanye ubusebhizi usazama kwezinye iindawo, noba ubusazama kuba ulungise laa nto nalaa nonsense yalaa ntombazana. So utsho uSibongile ke akamfuni nokumbona uSokhabase uSibongile. Kwenza ke wadana ke xa sethetha kanjalo ke ngumntu wakhe. So kodwa ke wathembisa esithi soze aphinde amhethe uNomalanga. uSokhabase uthe kungangcono ke ngoba kaloku ngaloo mini ndakubonisa abantu and likawududuma izulu kube mnyama emini, uba nje unganguphinde ukuhlukumeze umntana wam. So ukwenza usengxakini ke guys. Ngapha uNomalanga uyinto emane ijonga uyise uneentloni ngoba uyazazi uba ekugqibeleni yonke le nto kuye iyi-fake. And uSokhabase ukayifuni kwale bebehlala efletini, nto ufuna baphume phaa. So yonke into izohamba according to umthetho kaSokhabase xa ndithi ukujonga kule nto yalo mtshato. Kule Sibongile ke bethuna uvele phi ubhizi uthi mabaphinde bangenelele kwiindaba zabantu abadala. uSibongile naye kuthethwe naye abazali baphinde balungise izinto, but uSibongile uthi ke nakasoze ade ayenzile ngoba utatakhe ebeyenze yaclear mos le nto kubo bonke uba mabahlukane neendaba zabantu abadala. So uvele phi ke uthi kodwa ke wena Sibongile ibingakhona into ongayenza ngoba nguyihlolo uthetha ngaye. Besithi omnye ke mna andizukwazi ke ukwenza into utatam athe mandingayenzi. Wathi ke uvele phi wena into ongavele uyenze nje inye kukuba uthande umama wam, because if ungamthandi mama zonke izinto zingenzeka. Umthande njengoba uthanda uyihlo. So ebehlaba ke la mazwi kaVelaphi ngoba kaloku ekugqibeleni noDeliwe akamthandi uSibongile. So ufuna uSibongile enze kanjani, and kwa uDeliwe bemxelela uSibongile makahlukane neendaba zabo. So uVelaphi nje uphethwe kukusa. uDells yena bethuna usengxakini because uMandulo ubuyile, and uMandulo uthatha wambeka apha etafileni. Oko ke into emoyiselayo uDeliwe akazi noma makathini. Wabesithi uMandulo ndizivile ke iindaba ke uba zigcwele ezakho kule lali into yoba wena awusaziphethanga kakuhle njengomfazi wakwaMbambo ke phofu. Wabesithi ke uDeliwe hayi suka lulwimi olabantu balapha eXhopho uyabazi. Wathi uMandulo kulungile ndizayilungisa yonke loo nto leyo. So uDells ungenelwe ngamanzi endlini ke bethuna because kaloku umntu amoyikayo kwaMbambo nguMandulo. uNomalanga ke njengesiqhelo ke bethuna ulive uveza ke uvezela ii-followers zakhe ke into yoba u-engaged, uveza ne-ring yabo uthi she's hoping into yoba kabaxholi ke abantu. So excited ke usisi ngoba uzotshata, but kukwenza uyambona nje uba uyazihlekahlekisa, akho kwanto itheni ngayo yonke le nto lena qha ke inoba wenzela umntana. And after izinto ezithethwe nguSokhabase, so I don't think kumnandi kuye. So ubhizi ke uvezela abantu ubaxelela ke into yoba abantu mabangoyiki
ukuphoxeka because nabo ke sebeke baphoxeka at look at us now, look at my king. Iking yam was gone but now he is back. So uyiloo nto ke but ukwenza shem yena hayi akekho kuyo yonke le nto. Let's hope ke uzawuke athi ukusibamba ke nesisu njengoba ngoku sebe-engaged, hoping bazawulala ndawonye. Okubuhlungu ke guys kukuba uSibongile ubukele yonke le nto yale live, so kubuhlungu ke kusibush. Enkosi ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.